Hello, nan tho ṭha cio hai maw? Nan zaten cibai ka lo buk hai. Cule, tu kan Chinram thuthuam pehpar aw in, CNO, CNDF, GS pa ih a ṭongmi, ka thinlung ah um zetmi cu tui dinhmun ah hin kan ralkap pawl hmunkhawm te rori ah ṭan la in ral an do rero si ih cumi lak sung ihsin, ṭhen hrekkhat in ti, kanmah lam a si ti thinlung nei in kannih CNDF kan si, cun, kannih Chinland Council kannih, CNA pawl kan si, cumi a ṭantu kan si ti men in, media tampi ca hi duhduh in post ih Falam unau za, relsiatnak tampi tla an ngan ih cun CNO, CNDF, lobby lam khalah siseh, ziang ka ti ding, ṭong mawi lo taktak tiah hi hmuh ding um phahphah ih ti. Himi hi, a cang thei a si le cu, GS pa ih in ngen dan in, thinkhat lungrual te kan feh theinak ding a si ahcun khat lehlam, khat lehlam siatnak hi coih awk sak rero hi, a ṭhatnak hi a um lem lo. Cuhnakin kan mipi rori khal in ziangtin kan ṭanrual thei ding timi, beiseinak tum zet, a neimi le in cahmi a si ruangah, zo nan si ah siseh, zo kan si ah siseh, tulai takfang ah cun ṭhenṭhek awknak le, pakhat le pakhat iksiknak, pakhat le pakhat hminsiat awknak zawng in hitin, ca te vek post le video te vek tuah rero lo sehla cu a duh um zet. Ziangahtile, hmailam caan ah kan duh ah siseh, kan duh lo ah siseh, hmunkhawm te ah kan um a ṭul leh thotho ding. Cuih dinhmun, kan si ruangah, zo khal siseh ti thinlung, sahlap lo tein kan theihmi parah ṭanbul nei in hiti vekin media, ca kan ngan ih cun video kan post ti vek a si ahcun, hmailam caan ah hin a ṭha lo, mi thil tla a rung si leh thei ruangah, tuiṭum ahcun, zo khal kei cu zo khal, soisel ih, zo khal vun ti bul khal, ka tum lo. Ziangahtile, a ṭul tla, a ṭul nawn lem lo ih, annih CNF pawl cu cuti khati ti ringring le, cun, kannih CNDF pawl cu cuti khati ti ringring kha. Cule suai CNO, CNDF, lawng men hman Chinland Council in siseh, mai hmin ṭhatnak le, mai hamṭhatnak lawnglawng kha vek tui kan dinhmun ah cu vek tla thinlung nei ding kan si lo. Lungrual tein, lungrual tein ral an domi le lungrual te ih an feh lai ah kannih mipi pawl in ziangtin kan support ding, kannih mipi pawl in ziangtin ṭan kan lak ding timi hi a thupi zet. Curuangah hitin ka lo sawm duh, mipi in thazaang ziangtin kan pek ding, mipi in an zaten ral an do khawmnak ah hin, lungrual te ih an feh theinak dingah kan ti theimi umsun cu, thlacamnak zawng in siseh, cun a pe thei theitu in sum le pai zawng khal in, kan pek ding hi a thupi zet. Tu ah hin, CNF, CNA um lo sehla ti vek hin, nan lobby pawl in hitin ca nan ngan ciamco. Himi hi a dik lo. Cun Chinland Council um lo sehla Falam an lut zo ding timi khal a dik lo. CNO, CNDF khal in, rak kham thei lo, an rak kham thei lo ti men in, ziang ka ti ding, hmuhsuam zokzet awknak kha, um nawn hlah sehla cu a ṭha rori ding. Kan GS pawl rori khal in in sawm rero ih, ziangahtile tui dothlennak kan neh thei suak a si hmanah, ziangtin, Chinram ah uk hruai awknak, kaihhruai awknak ziangtin kan fehpi ding timi hi, a thupi zet ruangah tu ah hin, kan media kan hman dan te tla khi theithiam in ti, mipi cokbuaitu le, kan ralkap pawl thanau lo, thanau zawng in, rak ṭongtu si loin thanau lo te ih, kan ṭangkhawm ding ti zawng in, awkam te tal in thazaang kan pek ding timi te tla kha run lo sawm. Curuangah tu ah hin zokhal, ṭanbul nei lo tein, lobby khal in kan theih ding le, kan ṭanrual ding a cu kan Chinram ah, federal democracy ngah taktak bang ta sehla kan Chinram pumpi hi hmunkhat tein lo theih lo kan feh ṭulmi thinlung, cun hmunkhat te kan tuah, kan ṭuan tlang dingmi tengteng a ṭulmi a si ruangah, tui hiti vek revolution caan ah hin, mah duhduh rak au le kan theih tawk le kan theihmi pohpoh le kan thinlung sung ih ummi pohpoh tla hi malte hrel deuhnak le suahbawknak tulai thawk hrangah nannih CNO, CNDF pawl hi mi hrut nan si ti vek le nannih CNF, CNA pawl hi mi aa zianghman santlai lo pawl, Zawhte upa ti vek le Chinland Council, Chinland cozah tingring khal ih zianghman le nan si fawn si lo ti vek hrawng ih au rero ding kan si nawn lo. Tuah hmunkhat lungrual tein ral an do thlang tikah himi zawnah thazaang kan pek a ṭulmi le thlacamnak thawn kan bawm a ṭulmi, sum le pai thawn kan bawm a ṭulmi caan an si ruangah zohman pakhat le pakhat khi ziang kha ti ding, ngainep awknak um lo tein an lungrual tein hna an ṭuannak ah khan thazaang pe cio uhsi, bawm cio uhsi timi te kha tawi tein ka run lo sim thei duh si. Keimah hi Laipa ka si.